Lasi nanglitum laso abang mo phodet na pusi neli kecheng pen nangthan pon-etpo. Ahok alam. Alangli lapuson a-character dode ho, CM ke. Nangliphan, nanglitum aphan nangdeng nangdengji, kecheng ako ke nanglitum aphan, phone ta cho-call nangle, phone ta mane call nangle, alanglisi nang call-ji, alanglisi nang call-ji, bare bare nang arjuji. Mane, asu asu asonsi nangchekamji. Seme nangli, alangli pen jongsi, pine achiklo pen tanglo, ba ningkan pen tanglo pute nanglitum aphan ke, phone ne call ta nangdengdelo, nangli jat akasai le nangli chohang sita lake nang receive selo. Laso abang alangli along laso character do. Nanglitum buji si me. Athema neli ke phota alamsi neli chethan ponlo, ove abang ke. Ahok alam neli nangthan detlo. Lason jongsi nanglitum aphan non ove kimi atum aphan me lason jongsi nangpamanghu ponbom pulote nanglitum kopilo mo ipran chemathapo. Laso abang nanglitum buji tha. Kecheng ako mepikji. Ekdom ho. A-ok, ahor, a-an kopima ni plenji sitame achiklo aningkan patanglote labang ke han nangthek kecho, non thek kecho chijeng ni puya. Laso abang nanglitum chechak un ma, chechak un-e ma. Neli ke phota alam pusi neli than ponlo. Lasi nanglitum ta manghuri, non nelitum abang ke ahokpet, aron pen kedamlim, kechoklim, labangso party along keklem abangsi meji ma pusi nanglitum aphan neli labangso ase themena mena choningri ponlo, athema dak abang ke itum ekhai lapen elongri kejok nangji.